Anne, salut, salut, enfin, mon âne salue tous ceux qui sont présents à la réunion. Aujourd'hui, je suis venu faire un discours, même en tant qu'âne, parce que les gens sont devenus plus stupides que les ânes. On coupe des arbres, on assèche des rivières et on rase des montagnes au nom du développement. Je suis un âne, je ne me nourris que d'herbe. Mais maintenant, je ne trouve plus d'herbe, je ne trouve que du plastique. Un jour, j'ai mangé un sac par erreur. Un bruit est sorti de mon estomac pendant 3 jours. Hihihi. Vous riez, dites, l'âne est stupide. Mais je n'ai cambriolé la maison de personne, je n'ai confisqué les terres de personne, je n'ai fui la femme de personne. Au contraire, mon ami décédé a prêté serment. Tu ne te marieras plus jamais. J'ai tenu ce serment. Et toi? Tu le brises tous les jours, tu triches tous les jours. Je tire une auto, je souffre. Tu conduis, tu restes pris dans le trafic pendant des heures. Même Anne, je dis. Allez, mon frère, monte sur mon dos, voyons qui arrive en premier. Une dernière chose, on se marie tellement, on fait tellement l'amour, on divorce tellement que ça donne le vertige. Même si je suis un âne, je survis avec une seule femme. Salut salut. Si vous détruisez la forêt, j'irai en ville. Je monterai sur le toit et je crierai, salut, salut. Alors vos femmes et vos enfants s'enfuiront, effrayés. Les voisins diront, le fantôme de cet âne est arrivé. Je vais vous dire une dernière chose, ne coupez pas la forêt, n'asséchez pas la rivière, ne tuez pas les animaux. Sinon, je vais chanter une chanson d'âne. Plus d'arbres, plus d'herbe, qui sauvera les gens. Renard. Maintenant c'est au tour du renard. On dit que les renards sont très intelligents. Mais c'est vous qui êtes vraiment intelligent. Si je vole un poulet, tu m'appelles tout de suite un voleur. Mais vous abattez 1000 hectares de forêt, vous appelez ça du développement. Hélas, vous développez, ou vous ne mangez pas. Vous barrez la rivière, les poissons meurent. Ensuite, tu vas au marché acheter ce poisson. C'est vraiment intelligent, hein? Même moi, le renard, je ne suis pas si bête. Écoutez, vous allumez la lumière la nuit et vous dormez le jour. Mais comme moi, les renards travaillent la nuit et dorment le jour. Vous vivez la vie inverse, et vous me traitez encore d'intelligent. Un de mes proches disait, les humains sont des animaux qui creusent des trous et y tombent eux-mêmes. J'ai ri. C'est mon truc, mais les humains le copient. Salut, salut. Vos autos émettent de la fumée et polluent l'air. Alors vous allez à l'hôpital pour acheter de l'oxygène. Mais moi, je me tiens sous un arbre et je prends de l'oxygène gratuitement. Qui est le plus futé? Dirait-il. Si tu continues comme ça, un jour je deviendrai un renard et je dirai aux gens. Quittez la forêt, allez au trou. Parce que sans la forêt, vous ne pourrez pas survivre. Éléphant, d'une voix grave. Je suis un éléphant. Ma mémoire est forte. Je pense qu'autrefois cette forêt était pleine de rivières, d'oiseaux, d'arbres et d'animaux. Mais maintenant, je vois. Les rivières sont à sec, il n'y a plus d'arbres et la faune a diminué. Les gens pensent qu'ils sont très intelligents. Mais je dis, celui qui détruit sa propre maison est en fait un imbécile. Vous coupez des arbres et réduisez l'oxygène, puis vous achetez de l'oxygène en bouteille au marché et vous le mangez. Est-ce une bêtise de la part d'un âne? Les gens ont peur de mes dents. Mais je mange pas d'arbres avec mes dents, je mange juste des feuilles. T'as pas de dents, mais tu manges quand même des arbres. Si des gens sont écrasés sous mes pieds par erreur, tu comprendras qui a la plus grande force. Mais je ne te tue pas, car je sais que la forêt appartient à tous. C'est vous qui nous tuez. Je dis. Si tu veux sauver la forêt, apprends à vivre en paix, pas à lutter contre la nature. Singe. Salut salut. Je suis un singe. Les gens disent qu'on est leurs ancêtres. Alors écoute, mon frère, si je suis ton grand-père, pourquoi détruis-tu la maison de ton grand-père? On vit dans les arbres, on s'amuse, on mange des fruits, on se balançons. Tu coupes des arbres, puis tu achètes des fruits au marché. Je dis, les gens ne savent pas grimper aux arbres, ils ne savent acheter des fruits qu'en payant. Tu es scotché à ton cellulaire toute la journée. Un jour,
J'en ai reçu un dans la main de quelqu'un. J'étais assis là pendant des heures, à regarder. Il était vide, mais je n'avais pas le temps de manger des fruits. Je n'ai pas pu retenir mon rire. Vous vous moquez de moi en m'appelant singe. Mais je me balance aux arbres en riant, tandis que vous, debout en ville, vous criez. Oh, il n'y a plus de gaz, plus d'électricité, plus d'eau. Salut, salut. Les gens, rappelez-vous, si vous détruisez la forêt, votre avenir sera sombre. Parce que sans arbres, vous n'avez plus de vie. Tintuni. Je suis un petit oiseau Tintuni. Autrefois, mon chant était la beauté de la forêt. Maintenant, les gens me tiennent en cage et écoutent mes chansons pour de l'argent. Quand je chantais, la forêt tremblait, les fleurs s'épanouissaient. Maintenant, les gens disent, taisez-vous, ça vous réveille. C'est pourquoi on n'entend plus les oiseaux chanter, seulement les klaxons. Vous coupez des arbres, alors on n'a plus de maison. Mes bébés pleurent. Maman, où allons-nous vivre? Je me tais alors. Les gens pensent-ils jamais que nous aussi, on a besoin d'une maison? Si vous vous réveillez un jour dans un monde sans arbres, vous comprendrez. Pas d'air, pas d'oxygène, pas de musique, que la mort. Les hommes, laissez vivre les animaux de la forêt. Aimez la nature. Tous les animaux se taisent. Tigre. Je suis le roi de la forêt, le tigre. Aujourd'hui, j'ai contenu ma colère, c'est grâce à ça que les gens ont survécu. Les gens pensent qu'ils sont courageux. Mais ils se sont enfuis au cri de l'âne. Ah! L'âne a peur à son appel, et alors ils disent, on n'a pas peur du tigre. Vous me chassez, vous vendez ma peau. Mais si j'entre en ville en colère, la moitié des gens disparaîtront en un jour. Vous détruisez notre forêt. Souvenez-vous, s'il n'y a plus de forêt, il n'y aura plus de tigres, plus d'ânes, plus d'éléphants, et finalement, il n'y aura plus d'êtres humains. Je dis, les humains, soyez prudents. La forêt est aussi notre foyer. Si un seul autre arbre est abattu, j'irai moi-même en ville pour vous faire peur. Même les docteurs ne pourront pas vous sauver. Tous les animaux dirent ensemble. Humains, aimez la nature. Ne coupez pas la forêt, ne desséchez pas la rivière, ne tuez pas les animaux. Vivez en paix avec la nature. Les humains baissent la tête et s'en vont, honteux, tandis que les animaux terminent la réunion dans les rires et la joie.